saya lihat ini karena jangan sampai di dalam adat Melayu itu ada namanya adat Amuk Melayu. Ya, Amuk Melayu. Amuk Melayu. Jangan sampai ini keluar karena sangat berbahaya. Kenapa kita semua bercakap dalam logat Johor Riau? Adakah ia berlaku secara kebetulan? Assalamualaikum, Elsa di sini. Hai guys, hai semua, halo tetangga, gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu, semoga bahagia selalu, dan semoga hari teman-teman semua selalu good day. Selamat datang di channel YouTube Elsa Widianti Putri. Oke, hari ini ada video yang ingin aku kongsikan sama teman-teman semua. Yang pastinya ini bisa memberikan sebuah pengetahuan dan sebuah ilmu untuk teman-teman yang belum tahu. 3 tahun yang lalu aku sempat membahas soal ini atau mereaction soal ini guys. Sampai aku pun mendengarkan ceritanya nangis, menyedihkan itu sejarahnya. Tapi buat teman-teman yang belum nonton, bisa langsung aja klik di sini atau ke link deskripsi di bawah ini. Kepulauan Riau tidak masuk Malaysia gitu. Padahal dari bahasa yang digunakan sama, kebudayaannya sama dan sebagainya. Hari ini kita juga kembali membahas tentang Riau, Kepulauan Riau dan juga Malaysia gitu. Tapi sebelum dimulai video reactionnya, seperti biasa aku mau ajakin teman-teman semua dulu untuk subscribe channel ini dan aktifkan lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan update terbaru dari channel ini. Dan bagi teman-teman yang mau request, bisa banget DM di Instagram aku di @elsawidiantiputri. Yaudah, tanpa berlama-lama, tanpa membuang masa, jumlah kita mulai video reactionnya. Are you ready? Let's go. Tapi yang perlu saya ingatkan kepada saudara-saudara sekalian sebangsa dan setanah air, karena kondisi sosial media ini sudah seolah mengungkit kebangsaan atau suku Melayunya ini, sehingga datang dari Kalimantan, datang dari Medan, kemana datang ke sana. Saya hanya mengingatkan saja, bahwa suku-suku di Indonesia ini adalah semua punya tarian perang, dan pada saatnya mereka siap untuk berperang sampai mati. Itu jangan sampai terjadi. Saya mengingatkan ini karena jangan sampai. Saya lihat ini karena jangan sampai di dalam adat Melayu itu ada namanya adat Amuk Melayu. Ya, Amuk Melayu. Amuk Melayu. Jangan sampai ini keluar karena sangat berbahaya. Ketika dikatakan seluruh puak Amuk Melayu, maka seluruh puak Melayu, yaitu dari sepanjang Sumatera, kemudian Kalimantan Barat, bahkan negara-negara kita, Malaysia, bahkan di Thailand, Patani, Melayu semuanya. Dan ini ngeri loh, Amuk Melayu itu akan terbakar seperti jihad fisabilillah. Berperang lawan siapapun yang mengganggu sesama saudara sebangsa Semelayu. Jangan sampai ini terjadi. Jadi saya ingatkan bagi saudara-saudaraku yang tidak tahu permasalahan yang sebenarnya di sana, jangan asal bicara untuk membuat kemarahan. Ini sangat berbahaya. Ini sama dengan resolusi jihad Amuk Melayu. Karena mereka mengatakan lebih baik mati berdiri berperang daripada mati dalam kepala nunduk dan tak akan melaju hilang di bumi. Ini karena masalah tanah. Jangan sampai ini terjadi. yang perebutan tanah waktu itu guys, sengketa gitu. Karena ini suatu kebutuhan yang sangat sakral yang akan dipatuhi oleh semua orang Melayu. Pada tahun 1950 muncul sebuah kelompok yang ingin memerdekakan Riau dari NKRI. Gerakan itu dinamakan Riau Merdeka, yang menuntut pemisahan diri karena dianggap sebagai anak tiri. Padahal daerah ini memberikan banyak sumber daya penghasil keuntungan bagi negara. Pada awal tahun 2000-an, gerakan Riau Merdeka ini pun masih tetap terdengar. Dikutip dari Detik News, pada tahun 2006, kelompok pro Riau Merdeka menggelar acara ulang tahun. Jangan main dengan Melayu. Orang Melayu ni ada satu dipanggil Amok. Amok ni kena berani hati. Orang Melayu ada gen tu ada dalam Melayu. Orang kita Melayu ni nampak lembut kan. Sampai satu stage, apabila dia dah nekat, dia tak kira apa dah. Kita bukan claim Habis kalau udah Amuk Melayu tu guys. Perkataan Amok tu sendiri dalam bahasa Melayu. Orang Melayu ni dia lebih tu. Orang Yahudi dia ada pengecut. Orang Arab kalau Quran sebut apa?
Jen dia pengkhianat. Khianat. Innal a'rab asyadul kufra wan nifaq. Arab tu kalau tak beriman paling kufur, paling munafik. Munafik itu maknanya pengkhianat. So itu sejarah bangsa Arab penuh dengan pengkhianatan. Takkan Melayu hilang di bumi. Allahu Akbar. Tak. Kau ingat Melayu kau sama dengan Melayu dorang? Kau ingat Malaysia je ke Melayu? Indonesia sana pun banyak Melayu dan cakap dorang pun berbeza dengan Malaysia. So, hang ingat ni aku orang Kedah ke? Hang ingat aku orang Utara ke? Sajalah nak cakap kita ni bang orang Kepulauan Riau Indonesia, okey? So, terangkan, saya jelaskan lagi. Saya orang Kepulauan Riau Indonesia. Kepri. Anda faham? Dari video sebelum tu aku tak cakap pun bahasa Malaysia, aku cakap bahasa Melayu, BM. So ada permasalahan ke kat situ? Kan sat lagi bila aku cakap macam ni ada pula yang komen belagaknya sis ni, bongkaknya sis ni. Itulah baru je nak buat VTT yang macam yelah seronok-seronok dah kena kecam. Okey, abang faham saya bukan orang Malaysia pun bang, saya orang Indonesia. Saya orang Melayu, okey? Okey saudara, jadi kali ni saya nak ngajak saudara semua merasakan suasana jemputan Majlis Diraja Hall ke-212 Sultan Mahmud Riyad Shah yang Di di-Pertuan Kepri ni. Besar Riau Riau Lingga, Lingga. Johor Pahang 1761 sampai 1812. Disejalankan juga dengan Anugerah Kebesaran Adat Diraja Kesultanan Riau Lingga tahun 2024. Jadi, majlis ini dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 7 Muharram tahun 1446 Hijriah atau 13 Juli tahun 2024 Masehi. Untuk acara pertama, itu Hall Sultan Mahmud Riyad Shah pada pukul 7.30 saudara. Yang diawali dengan ziarah ke makam Sultan Mahmud Riyad Shah sekaligus tukar kain nisan Sultan Mahmud Riyad Shah oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Besar Kesultanan Riau Lingga, Tuanku Hendra Syafri Riyad Shah Ibni Tengku Hussein Shah. Nah, setelah ziarah dari makam Sultan Mahmud Riyad Shah, dilanjutkan dengan Hall Sultan Mahmud Riyad Shah di Masjid Jami Sultan Lingga. Setelah dilakukan pembacaan doa, dilanjutkan pula dengan makan berhidang saudara. Macam ginilah suasana Pakai ketika nampan. makan berhidang Pakai saudara. nampan. Biasanya Pakai satu dulang. dalam untuk Dihidangkan 5 pakai orang. dulang. Oh ya, dalam majlis tu ni dulang ramai tu. betul Ni yang dulang datang ni, guys. saudara. Ya mungkin teman-teman tak Ah, tahu ya, oh ya, dulang apa dalam sih majlis else ni- dulang? Ni dulang nih. Kami pun makan kadang kalau makan keluarga besar pakai dulang juga guys. Ni ramai betul yang datang saudara. Tetamu undangan dari kabupaten kota di sekitaran Kepulauan Riau, bahkan dari negara tetangga macam Malaysia pun datang juga. Nah, setelah hall di Masjid Jami Sultan Lingga, acara dilanjutkan ke acara yang kedua, iaitu pemberian anugerah kebesaran adat diraja Kesultanan Riau Lingga pukul 10.30 di gedung DPRD Kabupaten Lingga. Kalau ini suasana berarak dari kantor bupati menuju gedung DPRD Kabupaten Lingga. Jadi tradisinya juga masih kuat banget ya guys di Kepulauan Riau ini tentang adat istiadat Melayu gitu. Di sini pun juga ada hari khusus pakai baju Melayu guys. Kerja kantorannya hari Jumat atau hari Selasa gitu. Nah, setelah berarak, kita langsung aja masuk ke dalam saudara. Di sini langsung disambut dengan tari persembahan. Oh ya, jomlah kita tengok sama-sama macam mana suasananya. Jadi takkan Melayu hilang di dunia. Melayu itu bukan hanya di Malaysia tapi di seluruh dunia tuh ada guys. Melayu itu ada. Kadang kita memang nggak tahu itu sejarah yang tertutupi dan kita pun nggak tahu itu Melayu itu ada di negara mana aja. Kenapa kita bercakap Johor Lingga? Oke, ini menarik banget. Saya bangun tidur, saya pergi kerja. Selain itu, Muhyiddin turut mengumumkan kemudahan Menteri di bawah pemerintahan Pakatan Harapan Sultan Ibrahim Sultan negara kita masih lagi dalam usaha memerangi penularan wabak COVID-19 telah mula-mula dikesan. Kenapa kita semua bercakap dalam logat Johor Riau? Adakah ia berlaku secara kebetulan? Dan dari mana datangnya sebutan lidah-lidah kita ni? Lidah saya pun sama. Tanjak Okey, tanah pijak. sebenarnya ada 4 ciri sebutan Johor Riau. Yang pertama, Okey. akhiran A yang dibunyikan A. sebagai E.
Contohnya, Iya. disebut Saya. saya. Apa disebut apa. Berapa disebut berapa. Walau bagaimanapun, ada beberapa perkataan yang akhiran A-nya tidak diubah seperti sebutan asalnya. Contohnya, anda disebut anda. Merdeka tetap disebut merdeka. Yang kedua, akhiran tergugur pada perkataan seperti berikut. Besar disebut besar. Sah. Lebar Iya. disebut Lebar. lebar. Dan sabar disebut sabar. Yang ketiga, bunyi O diguna untuk menggantikan perkataan yang berakhir dengan sebutan ur. Contohnya, tidur disebut tidur. Telur disebut telur. Hey, Dan iya yang juga. keempat, pengguguran bunyi di tengah perkataan sebelum huruf konsonan seperti berikut. Kerja disebut kerja. Kerja. Pergi disebut pergi. Berjalan disebut berjalan. Sama lah kita weh. Dialek Johor Riau yang menjadi standard negara Malaysia ni bukanlah berlaku secara kebetulan. Mari kita kembali pada abad ke-17. Kerajaan Ini kita Johor Riau. belajar ya. Kerajaan Johor Riau bukan hanya satu kerajaan tetapi empayar. Luasnya meliputi Johor, Selangor, Pahang, Singapura, Sumatera Timur dan Kepulauan Riau. Hegemoni dialek Johor Riau dalam empayar ini berkembang dengan dua cara, iaitu melalui perdagangan dan ilmu. Temasek iaitu Singapura hari ini menjadi pelabuhan terbesar selepas kejatuhan Pelabuhan Melaka ke atas Portugis dan Belanda. Johor menjadi pusat pengajian Islam dan tumpuan sarjana Islam. Masyarakat ketika itu menjadikan dialek Johor Riau sebagai gaya percakapan harian mereka. Pada tahun Johor 1946, Riau. Radio Malaya di Singapura menggunakan dialek Johor Riau sebagai norma juruhebah dan pembaca berita. Kemudiannya, gaya sebutan ini dibawa ke Kuala Lumpur apabila Radio Malaya berpindah ke sana pada tahun 1956. Sabah dan Sarawak juga tidak ketinggalan menubuhkan Radio Malaya. Radio Malaya hari ini dikenali sebagai Radio Television Malaysia, RTM. Oleh sebab RTM merupakan satu-satunya media pada masa itu, setiap hari rakyat Malaysia yang mendengar dialek Johor Riau ini akhirnya terbiasa bercakap menggunakan logat tersebut. Sehinggalah satu masa tu, masalah kemasukan dan pemendapan kelodak serta selur di Tasik Ringlet tidak akan dapat diselesaikan dengan kerja-kerja pengurikan sahaja. Aktiviti pembangunan serta pertanian yang tidak bersifat mesra alam dan tidak terkawal antara punca utama masalah kritikal yang dihadapi TNB di Cameron Highlands ibarat harap punya harap jangan sampai terus meniarap. Karam Singh Walia, Cameron Highlands, Pahang, TV3. dialek Johor Riau terus dianggap sebagai bahasa standard Tapi bahasa enak loh Melayu dengar di Malaysia. logatnya kan. Akan tetapi, bahasa standard ini bukan kaku, malah bukan keseragaman mutlak yang meminggirkan khazanah kekayaan dialek lain dalam alam Melayu. Sebenarnya, wujud ramai orang lain yang menggabungkan logat negerinya dengan logat ini. Bahasa standard ini tidaklah 100% berlaku, tetapi ianya menjadi kerangka rujukan untuk penuturnya mencari norma negara ini. Dengan kekayaan bahasa Melayu sebagai identiti nasional, bahasa Melayu telah termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan Perkara 152 yang menyatakan bahasa kebangsaan ialah bahasa Melayu dan hendaklah dalam tulisan yang diperuntukkan melalui undang-undang oleh Parlimen. Memartabatkan bahasa Melayu bukan hanya semata-mata bertutur sahaja, tetapi bahasa Melayu mesti diangkat dengan agamanya iaitu Islam, budayanya Melayu, sejarahnya adalah sejarah alam Melayu supaya perpaduan nasional akan wujud. Usaha ini mesti dimulakan dengan pendidikan. Ya, pendidikan. Sistem pendidikan merupakan satu aliran yang sangat-sangatlah penting untuk menyelesaikan krisis identiti yang berlaku hari ini. Sedarkah anda bahawa sistem pendidikan yang banyak alirannya hari ini sudah cukup menjadi bukti bahawa Malaysia masih belum mempunyai identiti nasional yang satu? Oleh itu, sekiranya kerajaan masih bermain politik,
Kita takut satu hari nanti anak-anak kita takkan bangga langsung dengan bahasa Melayunya sendiri. Tulis di komentar, sekarang juga saya bangga menjadi orang Melayu. Saya bangga menjadi anak Melayu. Tulis di kolom komentar sebanyak mungkin, oke? Kalau kita ulas secara dalam lebih lanjut lagi, ternyata sejarah tentang bahasa Melayu, bangsa Melayu, hubungan perdagangan dan sebagainya itu kita memang sangat-sangat berkaitan erat banget. Makanya kita banyak kesamaan. Mulai dari tradisi kita punya banyak kesamaan. Mulai dari pakaian kita juga banyak kesamaan. Bahasa apalagi. Jadi kita tuh banyak banget kesamaan antara orang-orang Riau khususnya ya guys. Orang-orang Riau, Kepulauan Riau, Malaysia gitu khususnya kita tuh punya banyak kesamaan gitu. Tapi logat bahasanya aja yang berbeda. Nah ini kalau aku berbicara pakai bahasa Melayu Kampar atau bahasa Oju, ini Melayu juga nih. Aku takut teman-teman gak ngerti. Tapi ada di grup itu ada yang ngasih tahu bahwa bahasa Kampar itu ada di negeri Malaysia itu yang sama banget bahasanya, ejaannya, logatnya itu dengan bahasa Melayu Kampar Riau Oju di Riau ini guys. Semoga video ini juga bisa memberikan pengetahuan dan informasi bagi teman-teman semua. Bagi teman-teman yang suka semua video ini jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, dan kita ketemu di next video dengan pembahasan selanjutnya. Bye bye. Assalamualaikum.